Hayeng pangthokkadaba Mera Hou Chongba ki Thouram da Saruk Yagadaba Chingburoi sing ngasi sana Konung da Rajya Sabha ki Member Ningthou Sanajaoba Leishemba na Harao Tayamna Okkhre State Level Organizing Committee on Mera Hou Chongba na sinduna sana Konung da pangthokpa Thouram Okkhre ki Thouram aduda angom Ningthou Poireiton amade sana Konung gi famnaiba sing na Saruk yakhi Thouram Okkhre aduda tongan ba yellow fruit ki khulakpa sing na purakpa manama sing gi potlam kaya Ningthou Sanajaoba Leishemba amati angom Ningthou da nanthokhi Thouram aduga mari lainana Ningthou Sanajaoba Leishemba amade khulakpa sing na tongan ba wafam sing phongdoknakhi maduda Mera Hou Chongba gi Thouram lakpa asiga loinana Ching amadi tamda leiriba yelhau mi singge marakta nungsi chanaba amadi machin manau oibagi mari adu henna chachin hanba ngamlagani haiba wafam khulakpa singna phongdoknarakhi Ana nuksina are later tatuk tasin tawga hingminarakpani adubu madugi aikoina thamoi sena nuksina tinarakpa loinarakpa hingminarakpa do madugi mamal makolgi mafamda leiramde ona kainana karisu khangdaba karisu phattaba khandaba maitei sigi matakta lan tarakpani adunani hojiksu aikoina thengnari base aikoi lan tawde aikodi lan ngakpa khaktan aikoi lan ngakpani aduna aina sogi mafamda taibong semba mapugi mafamda aina thonglijari makoi busu athuba matamda makoi aranbado khangjaraga wakal tarakpa oisunu haida mana thamjari aduna sida aigisu wayung basi hayeng gidamakta se arrange taw aikoi mera wayung bai hayeng mera gi dugma thanil numisida gi yung basina tha amasukna aikona mera sigi wasi yongani nuti gi mai singkhatkani aduga mathangi lakadaba hiyangai gi dugma thanil nimita sigi maira si aikona lokthagani tha ama pura aikoi thamgani si aigi yung khakta da nate tampakta hek lairiba yung khuding makta mase aikoi ngasi observe taw koina ka tar gap se leire ko gap lein matung da khoi ning to kan ka khoi ning to nawyona tat ki balangla to samjalaga khoi amatani habi ut no thoru taw ko sa masi asum nuai se leite ayo khanda adana khoi si chingmi tami si kai hai tare nungsina baga dogi thaja baga sin punjalaga langla to samba to tatana honna ba se masi gi pawro masi gi program ni habi si khalaga chingna la ko pi singsu yamna nuai noi invite tarupa tampakta laga sigam program pa khat basi akhoi ching tam ani gi mari si soida mathang normal ni sumakani haiba khanda khoi ji loina harau ni silak sabani akhoi Mera Hou Chongba lakta basi yamna nungai ba phause akhoi ching ni amasung tam ni relationship henna leinabagi damakta akhoi saruk yaba phungza basi yamna nungai jai asidagi henna hayeng pangthokkadaba Mera Hou Chongba sina henna nungai jaba phang henna akhoi nushi sanabagi henna mapung phaba du uzagani haibase ina haijani paiku gi haktakigi wari nareba chingda lehobusina mayambani chingmina mayambani tambakta leiriba isnau mayamsina manauni inauni haina warina sabon raga leiraba sida ngasi Mera Hou Chongba numit sida tambakta lehoriba aigi isnau mayam nungai yaifana pali ana ayek yaudana leiri haibatu sakhang mai khangnaba oina nungsi pudul pot oina chingda phangjaba mana masing mairen pan hawai gumba duga maringna sajaba pola madu tambakta lehoribe isnau singda pudul tamjake aduga chingi maringi isnau sing laklami haibagi saktak ko oina maringi lengyan phi amomam su pijage khudol tamjage hena lakjaba